ʻIa ora na. I te pū tītauraʻa tute DICP, mea faufaʻa roa tō tātou mau fārereiraʻa. I roto ānei tā mātou piha ʻohiparaʻa, ʻaore rā nā roto i te niuniu paraparau, ʻaore rā nā roto i te ʻaitauiraʻa rata e te rata uira, ʻia ʻoiʻoi e ʻia pāpū tā mātou mau pāhonoraʻa, ʻo te hōʻē ā o tā mātou nei fā, e faʻafaufaʻahia nā roto i tā mātou papa ture, ʻIa ora na DICP. ʻO tā mātou ia papa ture nō te hōʻē fāriʻiraʻa ʻaravihi tātaʻitahi. Nō te arataʻi e nō te tauturu ia ʻoutou i roto tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa haʻamauraʻa i te tahi taiete, e tiʻa ia mātou i te rururaʻa Mon patron c'est moi, tōʻu paʻuti ʻo vau iho ā ia, i te 12, te 13 nō fepuare, i te fare ʻāparaʻa rarahi. Pārahi ana, nānā. Avec le Forum de la micro-entreprise, mon patron, c'est moi.